Ketika satu keinginan yang diinginkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak berkesesuaian dengan nilai-nilai murni, maka Allah Subhanahu wa taala akan terus memantau tindakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tindakan insan ini menjadi ikon, menjadi teladan kepada bukan sahabatnya sahaja, tapi umat sepanjang zaman, sehingga insan ini terpelihara daripada segala jenis kekurangan pada setiap tindakannya, tutur katanya, perbuatannya, berdirinya, duduknya, jalannya, baringnya, semua sungguh hukum Rasulullah SAW. Ketika melihat jasad Sayyidina Hamzah yang sudah terbaring dan dibelah dadanya itu, dan jantung terkeluar daripada tempatnya, dia baginda Rasulullah bersabda, aku akan balas orang yang berbuat ini dengan 70 orang daripada mereka. Aku akan buat kepada mereka macam mana mereka buat kepada bapak saudara. Turun firman Allah Subhanahu wa taala menyentuh tentang akhlak, tidak menjadikan tujuan yang mulia itu adalah dengan cara yang tidak mulia. Tujuan bukan menghalalkan segala cara, tapi tujuan itu adalah yang menggariskan cara, yang menggariskan wasilah tujuan. Kalau tujuannya baik, mesti wasilahnya baik. Tak boleh untuk mencapai tujuan yang baik dengan cara yang tak baik. Nak bersedekah, kita curi bank, rompak kepala bank. Nak bantu siapa? Orang miskin. Adakah ini adalah merupakan cara yang baik? Adakah kita nak bantu orang dengan cara merompak? Kata seorang ulama mengatakan, kita bila mana berbuat sedekah dengan cara yang tak baik, macam maaf cakap, kita adalah mencuci baju kita dengan air najis. Adakah akan suci baju yang dicuci dengan air najis? Tak suci. Sama juga tujuan yang mulia bila mana diraih dengan cara yang tak mulia, tak sampai kepada tujuan yang mulia walaupun zahirnya sampai. Kita baginda Rasulullah ketika ingin melakukan perbuatan yang seperti itu, saat beliau dalam keadaan emosi pada waktu itu, turun firman Allah Subhanahu wa taala, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahu khairul lis-sabirin. Kalau kamu nak balas sesuai perbuatan. Kalau kamu sabar adalah lebih baik bagi orang yang bersabar. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Sabar, sesungguhnya kesabaran itu adalah ada dan jalannya di sisi Allah. Kata Nabi, wallahi asbir. Kalau begitu saya bersabar. Nak menampilkan bahwasanya perkara yang permasalahan yang dihadapi itu tak perlu untuk disikapi dengan emosi. Tapi bukan bermakna kalau begitu kita tak perlu untuk mengindahkan apa saja yang berlaku kepada zaman kita sekarang ini. Tak, kita bukan bermakna macam pura-pura tak tahu atau macam tak ambil kisah kepada apa yang berlaku. Itu adalah perlu dipertanyakan keimanannya sejauh mana kalau Nabi Muhammad SAW dinodai kehormatannya dan kita terusnya. Kita diam, kita tak ada komen. Nah, kita mesti merespon. Masing-masing merespon dengan kapasitinya. Yang dalam peringkat negara respon ikut sistem kenegaraannya, yang dalam peringkat NGO mengemukakan perkara sesuai dengan dia punya kekuatannya, dan individu pun sama juga. Tapi tidak dengan cara yang berlawanan dengan nilai-nilai akhlak seperti mencaci maki. Kata baginda Rasulullah SAW, saya ini tak diutus sebagai tukang caci maki. Aku bukan diutus sebagai lak'an wala sabbaban wala sakhaban. Saya tidak diutus untuk menjadi tukang laknat, tukang caci maki, ataupun yang suka berteriak-teriak buat bisik marah-marah. Bukan untuk itu aku diutus, kata Nabi SAW.
akhlak yang menjadi sebab yang bila mana ditampilkan dengan yang baik akan menjadi orang yang benci menjadi suka, berburuk sangka akan menjadi berbaik sangka. Seorang Yahudi jiran kepada Nabi SAW kerap berkhidmat kepada Rasulullah, masih muda, sakit, dan sakitnya sakit berat, diziarahi oleh Nabi SAW. Yahudi ini budak Yahudi yang berkhidmat kepada Rasulullah, hari-hari tengok bagaimana perbuatan Nabi Muhammad SAW. Tertarik, tak masuk Islam. Sebabnya satu saja, takut kepada bapaknya. Ketika dalam keadaan secara berumur dihampiri oleh Rasulullah, kata syahadu la ilaha illallah ya Rasulullah, maukah kamu bersaksi tidak Tuhan selain Allah dan aku Rasulullah? Tengok bapaknya dulu. Apa kata bapaknya? Ikut cakap Abu Qasim. Dia tak ikut, tapi anaknya disuruh ikut. Bapak dan anak tahu kalau dia benar, tapi bapak tak nak beriman pasal apa? Mempertahankan prinsip yang batil. Sudah batil yang dipertahankan, anaknya okey apa? Karena dah akan pulang, akan meninggal dunia, anaknya berkata asyhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah. Tak lama meninggal dunia, sampai keluar pun menangis alhamdulillah dari menjauh menentang. Segala puji bagi Allah menyelamatkan dia daripada neraka. Macam mana kita boleh ada misi kepada orang-orang yang tak kenal kepada Nabi Muhammad dan tak kenal kepada Islam, dia supaya selamat daripada neraka? Bukan dengan maki-maki, bukan dengan marah-marah, bukan pun juga dengan membiarkan tak desa. Apa peluang yang kita boleh untuk komen dalam Facebook daripada perkara yang boleh mencerminkan akhlak Nabi Muhammad? Komen itu saja. Tapi kalau kita mendahulukan emosi, tidak ingin kembali daripada apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW, yang akhlaknya itu adalah menjadi daya tarik utama pada selamatnya ramai orang-orang di zamannya. Tapi mukjizat akhlak itu bukan hanya terhad di zaman baginda Rasulullah, ianya adalah berindah dan menjadi warisan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Seorang bernama